Iti weather update. Awan iti babanbantayan na low pressure area itangal daw. Nga mapektaran iti shear line iti eastern sections ti Visayas ken Mindanao. Idi na ti northeast monsoon iti mga pektar iti Luzon. Dagiti na dumado mga temperatura iti Luzon, iti Lawag 21 degrees Celsius, ti Vigan City 23 degrees Celsius, ken iti Baguio City 17 degrees Celsius. Ti Visayas, iti Bacolod, Cebu City ken Kabangkalan ket agpapada nga 26 degrees Celsius. Ti Mindanao, iti Pagadian 24 degrees Celsius, ti Coronadal 22 degrees Celsius ken iti Davao City 25 degrees Celsius. Simbingising ti init ti oras alas 6:13 iti bigat ket lumnek into na alas 6:04 iti malem. Daytan iti weather update para ti Bombo News and Views. Siak ni Bombo John Joshua kabatik para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!